Шыра аймаанда Тоғыр чул аалда орныхчатхан Николай Николаевич Коковтың адынаң ортымах ӱгредігліг школада тынағ кӱнде дее маң чох тус полған. Мында чапсых тоғазығ ирткен. Пеер чуртас чолында посты таап алған, олған-узахты ӧскіріп, чон аразына кир салған улус чыылысхан. Олар 40 чылның алнында пу школаны тоозып, аймах чолларҷа тарас парғаннар. Піс пу Топанский школаны тоосхабыс. Че хада ӱгренген нанҷыларымнаң палғалыс чідірбинчабыс. Піс удаа тоғасчабыс, хомзыныстарнаң, ӧріністернең чоохтасчабыс, удур-тӧдір хабасчабыс. Пістің пар ӱгретчілер, имҷілер, фермер, садығҷылар. Паза ӱгретчілерібісті уғаа чылығ сӧстең сағысха кирчебіс. Чон чыылысчатхан туста піс школанаң танысхабыс. Наа чыл парған тас тестінең иптіг школазар кірзӧк, ӱгредіг чуртазынаңар, школа тархынынаңар кӧзідіг харахха тасталча. Тоғыр чулда школа пастап 1933 чылда азылтыр. Ол пасталығ полған. Соонаң 1967 чылда аны сигіс чыллығ школаа айландырғаннар. 1996 чылдаң сығара мында ортымах ӱгредіг апарылча. Аалдаңар чоохтаза, школа музейінде пулуңас пар, хайда аал тӧстелгеніңер пазыл парған. Аалның тӧстегҷізі Мунар Тапан полған тіп пазылча. Аннаңар аал ікі аттығ пол парған. Мындағы ахчатхан суғ хоостыра Тоғыр чул адалча. Аалны тӧстеен кізінің адынаң пічікке Тапанов кірче. Аалда аймах-пасха тілліг чон чуртапча. Аалдағы паладаң городтағы палалардаң теңнестірзе, олар чағбан чӱректіг парчазы. Иҷе-пабалары даа, палалары даа постары. Пірдее сӱмезі асхынах палалар. Андағ пала урунза даа, арам урунҷаң. Пасхазы чох полған, тадарзың ма, хазан тадарзың ма, алай немец тіл, чуваш, ниме, пермяктар, нинҷе-нинҷе тіллер полҷаң. Пістің ӱс аалдаң килчадырлар ӧзі палалар. Хайдағ ааллар? Хости аал, Хызыл аал. Ана кӧбізі палалар аннаң килҷеңнер. И Марчылғастаң ӱс, ниме. Ол чылларда Хызыл аалдаң на ікі автобус ағылҷаң паланы. Анча кӧп пала полған. И арон автобус Марчылғастаң ағылҷаңнар. Анда начальный класстар полған, пасталығ класстар. А Хызыл аалда пірдее школа чох полған. Аның ӱчӱн пастағы класстаң сығара пеер килҷеңнер. Николай Николаевич пеер тоғынып килгенде, коллектив тоже, хайди, тӧстеп, ӱгретчілерні хығырарға кирек полған. Аның ӱчӱн чыылып алған ӧӧнінде тадарлы кізілер. Мында орыс кізілер тіҷеңнер. Че ам пастых тадар пол парды. Араңай тадарларны чыып алды, но ниме ӱгредер пу тадарлар. Иди андағ чоохтар полғлаҷаң, мында нинҷе-нинҷе пасха тілліг чон чуртаҷаңнар. Хайди даа кӧмес ниме салбиндаң хайди. Че анаң тикте пастап Николай Николаевичха ирен ӱгретчілерге кӧптезерге киліскен. Любовь Яковлевна пічікке іди кірче, итсе аны прайзы мында Людмила Яковлевна адапчалар. Ол пу школада 37 чыл істен салған. Орыс тілі паза литература уроктарын апарған. Тиксі ӱгредіг киреенде тізең 1968 чылдаң сығара тоғын пастаан. Мин кізее пар салғамда Николай Николаевич Коковха. Пастап тоғынып пастаабыс чох чылда. Анда ол физика апарып пастаан, анаң завуч полған. Анаң пеер чӧптебіскеннер, Николай Николаевичті иди киліскебіс, 73 чылда килгебіс пеер. Улуғ чылларны сағысха кирген тархын ӱгретчізі полған Варвара Михайловна Кичеева. Ол пасталығ школа полған. Анаң уже читі классха читіре ачылған. Вот ол чылда пу школа піс чыылысхабыс. Наа коллектив. Пастағы чылларда сидік полған тоғынарға. Школаның оборудование читпин чатхан, одырҷаң одырчыхтар даа чох полған. И скамейкалар, чардылардаң скамейка хазып, іди одырарға килісчең. Парталар читпинче, то парталар, то столлар, анзы читпезе, кӧзенекті, подоконникті хайзы олғаннар тоғынҷаңнар. Но андағ даа полза, коллектив тоже хайдаң на полза чыылысхан, предметниктер читіспинчеткен. Аның ӱчӱн хайзы 10 класс тоосхан чииттерні школа тоғынарға хығырып, и хай полза предметтерні оларға пирерге киліскен. Пастағы чылларда пірее чыл тоғынып ап, парысча чииттер, оларның орнына пазазы килче. Но кӧбізін коллектив пістің стабильный полған. Ол тустарда пу школада ӱгренген 40 чыл мының алнында сигіс класс тоосхан ӱгренҷілернің аразында Хакасияның саблығ артизі Ираида Ахпашева полған. Іди киліс парған, піс анаң тоғазығ ирт парған соонаң чоохтазып халғабыс. Ол ӱгренҷі полған сағыстарынаң ӱлесче. Пу сомнарны сығарып кӧргілепчем. Сағызымда сыхча, мин сағынчам, мына пу самый иң чахсы, татлығ, чарых тузым ӱгренчеткенде. Іҷем-пабамның холында чуртапчатханда, ӱгренчеткенде, 9 чылдағы школада. Ӱгретчілерім, пісті ӱгретчеткен классный руководитель полған, хазых пу чирде чоғыл, Спиридон Дмитриевич Коковты хаҷан даа сағысха кирчем, ол мині чолым асхан тигі чарир, пістің школада пение апарчатхан. Николай Николаевич Коков хайди пісті директор полып тоғынған, хайраллаҷаң. Полған на, ниме, ӱгренҷі ол парысчаң. Ам сағынчатсам, сынап таа нинҷе тус ирт парды, 40 чыл. Піс хайди школаны тоосхабыс. Кізінің сағызында, харағы алнында сразу турчаң ӧзі, хайди син кічігде пу школаа кіргезің. Сағам даа ох ол коридорлар, класстар прай сіліг, и ӱгренерге піди ӱгретчілерге ниик арах, анда прай оборудование анда чахсы, современный оңдайнаң, я, наа оңдайнаң. Че андағ ох халған звонок. Школа саңы пазох сыңырапча, урокка хығырча. Любовь Яковлевна урокты класста прайзы пілдіп сурығнаң пастапча. Піди чыылған улус хада ӱгренген нанҷыларын, ӱгретчілерні ол чылларны сағысха киріп, суулап сыххан. Пістің классха, 7 А, 8 А, піс аннаң сыххабыс ол класстаң. Анаң Людмила Яковлевна пістең сурча: «Че, олғаннар, кем пӱӱн дежурный класста?» Хатхыбыс килче, кізінің харах чазы мына азыбызар, анаң пістің Лёня Калямин. Піс ағаа састырып, Сергей Мукаев, анзы ырсайып ла одырча, прайзы уже мындағ ирлер, хырзастығлар. Лёня пістің управляющий полча Марчылғаста. Тоғынчалар, сӧбірелері чахсыдаң, анаң піс састырчабыс, ну, прайзына, кем пірдее хынминча, хормачланып, анаң Людмила Яковлевна кӧріп, кізі, сынап таа, Людмила Яковлевна позы даа піди хормачланып, че. Киргебіс хайди, я, киҷее ле осхас полған. А сағам сағынза, я, піс прайзыбыс пасха пол парғабыс. Парлар хайди, ниме, класста поладыр ӧзі актив класстың, я. 40-таа час ас парған, пістің мына тӧрт-пис кізі, піс ам даа піди телефоннаң чоохтасчабыс. Вот хайди даа, вот іди тудынчабыс, я, палғалыс тутчабыс. Кемнің, ниме, кічігдең сығара, ниме, полғазың, палғалыс тутхазың, ол кізі хости синнең полча. Алдағылар пістің, ниме, сизінгезер ползаң, полар, я. Пістің Надежда Щетинина Чебодаева ӱгретчі полча школада. Школада тоғынча пістің класстаң. Валентина Кобежикова Котюшева тоже ӱгретчі полча, ниме, Целинныйда. Ӱгретчілер сыхлааннар пістің. Светлана Куртиякова Кокова Тоғыр чолда тоғынча. Ольга Гаврилова Сенинг, ол медицинада тоғынча, Широда. Мына пу одырча пістің хызыҷах. Ол уғаа маңат ӱгренҷең. Хыйға, иптіг, мына мындағ. Ну, вот Сергей Мукаев вахтада полып тоғынча, ну, ниме, вот піди, паза вот, ну, Надяны чоохтаам, Валяны чоохтаам. Лариса Килбен пістің Тазмина, ол Хызыл аалда. Ол Хызыл аалда, ол, ниме, палаларны, ну, сӧбіреге киріп, ӧскірген, я, и, ниме, кізі аразына кирче. Ол, вот, аның андағ илбек илбек, ниме, кӧңніліг мындағ, ну, иптіг ипчі, чахсы чуртапчалар. Ну, прайзы піди кӧрзе, Наташа Дорохова, Саламатова, ШРО-да тоғынча, аның, ниме, тоже палаларын, ӱс палазын, пархаларын ӧскірче, тоғынча. Ам прайзы, кӧбізі, прайзы нимес, пенсиядалар, че, ниме, тоғыстарын тастабинчалар, тоғынчалар. Хада ӱгренген ӧӧрізі тоғазығда ол чыллардаңар ідӧк чылығ ла сӧстер тапхан. Пу школьный чуртас хынығ полған. Пістің поездка полған Шушенскийға, чахсы ӱгренҷілернең, прямо пістің конкурс полған андар, кім парар, кім чахсы ӱгренер. Анаң паза сборлар хынығ ирткеннер. Анаң Николай Николаевич пісті походха, ырах-ырах тағларға чӧргебіс. Паза макулатура чыып айғасчабыс, айғасхабыс. Ну, чуртас чахсы полған. Пір семья чіли чуртаабыс. Пістің классный руководитель полған Спирина Раиса Николаевна. Ол піске ікінҷі іҷе чіли піске хайҷаң. Піс ағаа хынҷаңмыс, ӧріністең олар ағаа читірҷеңміс. Ол піске кӧп піліс пирген. Паза орыс тілінең ӱгретчібіс полған Кокова Людмила Яковлевна. Ол уғаа піліс пирген литература саринаң, книгаларына хыныс. Уғаа чахсы ниме піске полған. Директор школы полған Коков Николай Николаевич. Ам пу школа аның ады ал чӧрче, я, ол піс физика ӱгреткен. Аның уроктары уғаа хынығ иртчеңнер. Ам аның, наверное, ӱгретчізі, ам ӱгренҷізі мында Надежда Александровна устапча пу школаны. Фамилиязы Батандаева Надежда Александровна. Паза ӱгретчілер пар, оларны тоже математик, физиктар пар, мыннаң сыхханнар. А мында 11 классха читіре ӱгренчелер. Че школа нааҷылал парған, ол чахсы. Піс ӱгренгебіс, ол полған ещё ағас здание. Ам уғаа чахсы ремонт идіскеннер, мебель паза оргтехника, прай мында наа. Чӱреебіс ӧрінче. Ираида Захаровна анаң андар аймах сомнарны піске кӧзітче. Мына мында сом пар. Шушенскайға пісті апарғаннар, хайди даа хоосхаҷахтар ла осхас. Сығарҷаңнар пісті, харасчаңнар. Кізі аразына сығарарға. Анаң, ниме, пірееде школадаң автобус килбинче, чазағ, ниме, килҷеңміс. Кізі пірдее майылбаҷаң. Ниме, ырда, кӧгде, кӱлкіде чуртаҷаң тузыбыс. Иң чарых тус. Удур-тӧдір піди хайди даа аалда чахсы чуртаҷаңмыс. Палалар, чииттер. Пістің кӧмес улуғларыбыс пісті хайраллаҷаңнар, кӧрҷеңнер. Анаң, ниме, школадаң килзе, чӱ кізі поле. То атха мӱніп алып, кізі чӱгӱртіпче. Пабабысха, іҷебіске, ниме, полызығ идіп, иб аразында хайынып. Анаң андар иртен иртӧк пазох контора хыринда чыылып, автобус сағып, хысхызын полза, соох полза, кирҷеңнер пісті контора. Анда пірееде управляющийнің, ниме, хатығарах піди сӧстерін истіп, сизінҷеңміс хайди, ну, аар пістің іҷебіс-пабаларыбысха тоғынарға, малларны хайди алхаларға хысхызын. Вот парча ниме ол хайди даа ниик тус полҷаң. Медер кізі. Амды тізең, пістің иң пістің хынҷаң ӱгретчібіс Людмила Яковлевна Кокова-Трошкина, пістің орыс тілін, литератураны апарҷаң. Ну, Худайбынаң хазых чуртапча. Піс ағаа уғаа паарсаҷаңмыс, ам даа паарсапчабыс. Ол парчаларыбысты піди хормачы полҷаң. Аның хормачы сӧстері, ниме, уроктарда ам даа кізінің сағызында халған. Варвара Михайловна историяны апарҷаң, Варвара Михайловна Кичеева. Тоғыр чолда чуртапча. Галина Ильинична, Галина Ильинична пістің биологияны апарҷаң, ол кӧмес чиит арах пістің ӱгретчі, ниме, Людмила Яковлевнаның, Варвара Михайловнаның. Хазых чӧрзіннер, паза мынаң мындар палаларны, пархаларны ӱгредіп. Олар, мин сағынчам, пістің ӱгретчілерібіс, пӱӱнгі тоғынчатхан ӱгретчілерге кӧзідім. Хайди олар пӧзік пілістіг, хыйғалар, сағыстары, хайди оларның табырах чӱгӱрче. Улуғ кізінің чуртазы, ол кӧзідім ам даа піске. Тоғазығда тізең, Варвара Михайловна ол тустағы хада тоғынған ӱгретчілердеңер чарыда чоохтап, чооғын узаратхан. Хазибейский районнаң мында семья килген, Коков Спиридон Дмитриевич ипчізінең. Олар кӱстіг ӱгретчілер полған. Раиса Николаевна орыс тілін апарҷаң, а Спиридон Дмитриевич ол черчение уроктарны пӱӱн учениктер чоохтапчалар. Уғаа кӱстіг ӱгретчі полған. Пу школаны тоозып, пасха чирге парлаан олғаннар прай чирде таныхтаҷаңнар, что черчение олар чахсы пілчелер. Анаң сурҷаңнар, кем полғандыр сірернің ӱгретчіңер, кем сірерге мындағ чахсы піліс пир салған тіп. Физрук Ботин Михаил Иванович полған. Тоже чахсы уроктар физкультура апартурҷаң. Орыс тілін Раиса Николаевна, Людмила Яковлевна апарлаҷаңнар. Биология уроктарын ам мында Галина Ильинична Тодышева-Потехина. Тоже уғаа кӱстіг ӱгретчі. Ол тӱгенҷізіне теере пенсияа сыхханҷа, ниме, завуч полып тоғынған. Но пілізі аның сынап та пӧзік пілістіг ӱгретчі. Анаң директорыбыс полған Коков Николай Николаевич, ам аның адынаң школабыс, аның адын ал чӧрче школабыс. Уғаа чахсы директор полған, сағыстығ кізі полған. Ол хайди даа коллективті тут пілҷең. Пӱӱн пірее ниме полза, хырызып алды. И анаң пірдее ниме полбаан на чіли, ол позох сағаа пастыр килер и чӱрееңні чабыр салар. Ағаа тарын даа полбассың. Андағ сағыстығ, андағ кӱлӱк кізі полған. И олғаннарны хайдағ даа пыроо ит салзалар, ол хайди даа істезіп таап алҷаң, кем ниме ит салған. Ам мында хайзы ол, ам олғаннар тіпчем. Олар чоохтапчалар ӧзі, хайзы даже хайдағ даа чирде ниме дее арығлааннар. И вот ол іди ӱгретчең оларны. Хомай привычкаларын халзын тіп оларны. Вроде чарабас іди олғаннарны ӱгредерге, но аның позының методиказы полған. И пірдее пала, и іҷе-пабалар ағаа, ну, чӱрек тутпаҷаңнар, пірдее тарынмаҷаңнар. Школа музейінде Николай Николаевич Коковха чарыдылған пулуңас пар. Анда аның чуртас чолынаңар чоохталча, хыйға, ырах кӧрістіг устағҷы 1973 чылдаң сығара 2008 чылға теере школа тоғызынаң піліп устап парған. Ол чылларда же ӱгретчілернің тоғызы школада ла нимес. Надо полғанза имкіҷе чӧрерге. Пірее пленум документтарын читірерге чабаннарға. Ол тоғынҷылардаң хада часхыда кошараларны ағартарға чӧрҷеңміс. Окот полза, чахсы ӱгренген палаларны, чтобы ӱгредігдең айдаң пілдірбезін пост, пропусктары. Сакманға чӧр, ол палаларны кӧріп чӧрҷеңміс ӱгретчілер. Николай Николаевич мотоциклға пісті одыртты. Анаң ол хайда, хайдағ пала тоғындыр, хайди тоғындыр, хайди ол палаларға хылынчадырлар, чахсы ба, чох па. Андағ ох полған. Киноға парзаң, тоже ӱгретчіл кинолы кӧрбинчадырзаң, кино алнында пірее ниме лекция хығырарға килісчең. А хайди кружоктар, минің улуғ хызым пис класста ӱгренгенде азыранарға одыртырбыс. Пабазына чоохтапчадыр. Мин, тидір, учительский газета хоппазаға хындырбын. Пабазы: «Кемге?» «Мамама». «Хайда хоппазаға хындырзаң?» «Пасха палалардаң, тидір, тасчардаң, піске Наташадаң пірдее хайбинчадыр», тидір. «Вот, тидір, пӱӱн ибде одырар ба мамам?» «Мин, тіп турым, одырбаспын, андағ-андағ мероприятие. Вот. Піс, тидір, ағаа кирек чохпыс. А пасха палалар ағаа кирек. Мин аны, тидір, хоппазаға, ниме, хоптанарға учительский газета». Ну, пабазы тіпчадыр, че чарир, иирде, тидір, хада одырып алып, пазабыс. Ну, на этом тохтап парған. А хайди полып пазох хындырзаң, піди кӱрлезе, ол улам ба, наверное, чӱрексініп, тарынарҷых. А мында пабазы аны тохтат салған, иирде, тидір, піс хада одырып алып, пазабыс, тидір. Ӱгретчі тоғызы уғаа нандырығлығ тоғыс. Чонның палаларын орта чолға кир саларға, тузалығ піліс пир саларға кирек. Коллективібіс пістің хайди хырыстабыс полҷаң, анзы чох полбас. Пірее ниме, но піди собрание ниме или тоозыл парза, сырттың кистінде чоохтасхан кізі чох полҷаң. Сағынған нимені тооза собраниеде чоохтап пирді, аны Николай Николаевич кӧні чоохтап пирҷең. Сірернің пірее сағыс полза, хынмаан нимеңер полза, тооза мында аалда толдырбин, чоохтаспин, мында чоохтазыңар. Аның директор, ам, Галина Ильинична завуч, оларны тіҷеңнер тандем, сынап таа тандем полған. Пірсі как администратор, мынзы как завуч, предметтарны тооза пілҷең, абсолютно. Хайдағ даа, мин, тидір, только посла тілін контролировать пол полбаспын. А пасха уроктарын ол чахсы пілҷең. Методиканы ниме тооза. А Николай Николаевичтің паза забота, чтобы школада дисциплина ползын, коллективте хырыстабыс чох ползын, анзы чахсы полған. Ӱгретчі пірееде пала чолын орта таллап аларға полысча. Анзынаң ідӧк талазарға кирек чоғыл. Паланың хайдағ кізі полары кічігдең кӧрінче, тіпче улуғ опыттығ ӱгретчі. Николай Николаевич, анзы мин тӱӱлі сағысха киредірбін. Физиканы иртіріп, ол тіҷең чоохтас турлар. Анаң хайа кӧмес парзаң ох, сабыл парыстыбыс. Чоохтазып чізе по душам. Ам чоохтап чадырыбыс, тидір, ниме. Вот, сірер ӧс парарзар, син ол полазың, син пу полазың. А вот піди стол хыринда одырған, ӱгретчілернің хыринда одырған столда Зайцев Сергей полған одырҷаң. Вот Серёжа Зайцев ӧссе, директор совхоза полар. А школаның кирексінізі уғаа кӧп. Мин, тидір, парып кабинетке тӱкіледіп, Сергей Николаевич, чарир ба кірерге, минің андағ-андағ сағыстар, піди-піди хабас полазар ба. Тӱрче полған, ну, ол пала мында профтехучилищені ӧзіп алған Шырада. Аны тоозып, анаң андар сельхозинститутха кіріп алған. Анаң и сынап ох директор совхоза полған Джеремнің. Мин аны тоже сағысха киріп, мында чоохтаам ох, только піске аның кабинедін тілеп тӱкленерге не надо полған, кирек чох полған. Пастағы урожайдаң ох ол с первого помола парча учительский семьяларға пірер хап ун ыза пирген. Вот, анда ол 90 нинҷе-де чыллар полған, наверное. Как раз аар тустарда это такая помощь. Пу тоғазыға килген класстаңар чоохтаза, хайзыларын ідӧк ӱгретчілер хабазып, чуртас чолын табарға полыс пир турғаннар. Вот Ираида Захаровна, Спиридон Дмитриевич Паялов вспоминали. Ол хазыр учитель полған, требовательный, но справедливый. Ол труд апарҷаң, пение апарҷаң и черчение. Хайдағ даа предмет алып алзаң, ол от сердца, я, чӱрегінең, и уғаа хаттығарах сурҷаң. Палаларны ӱгретчең хайди позығны, ол сірерге узах нимес, сындыра пасхан, тастасхан. Хыйа, ниме, если хайди дир, хыйыр, хыйыр пол парған, аны тӱзедіңер. Анаң сурчадыр, кемнің нинҷе хыйыр позых пиріңер. Пірдеезінің чох полҷаң, тидір. Ол, вот ол кӧр салған, что Ираида Захаровнаны хайдар пара ӱгренерге кирек. Что ол ырлап полар. И не ошибся. Тоғыр чолдағы школаның саблығ ӱгренҷілеріне чарыдылған чардыда піс чоохталған кізілернің сомнарын кӧрчебіс. Хакасияның саблығ артизі Ираида Ахпашева, Шыра аймааның пазы Сергей Зайцев. Мыны тоосхан олғаннар кӧп кізі саблығ даа тигі чарир полып парғаннар. Постары ам даа хайзы ӱгретчі поллапчалар, хайзы имҷілер поллапчалар. Ну, в общем, арон-арон профессия алып алғаннар и тоғыннапчалар. Семьялығ, ниме ли, анзы піске, ӱгретчілерге, улуғ ӱгретчілерге ӧріністіг дее, олар ӱгредіг ал полғаннар, семья тӧстіглі полғаннар, тоғыннапчалар. И олар чахсы чуртаза, чахсы тоғыннапчалар, піске дее чахсы. Ну, а піс коллектив хайди, полған на ӱгретчі ағаа, ну, харасчаң ӧзі, чтобы ӱгренҷілер чахсы ӱгрензіннер, чахсы кізі полып парзыннар. И мин сағынғанда, пістің ол сағынған сағызыбыс, ниме харасхабыс, ниме пирерге харасхабыс ол олғаннарға. Кӧбізі ол нимелерні ал полғаннар. Аның ӱчӱн чӱреебіс тох. Аалда аймах пасха чон чуртапчатса даа, ӱгретчілер палаларны хакас культуразын пілзіннер тіп харасчалар. Мында хакас чонның кибірліг ӱлӱкӱннері иртірілче. Школадағы музейде пістің чонның кип-азаа паза иргідегі тудын-хабын чыыл парған. Тархын паза хакас тілі уроктарында пу чыылған ниме-ноолар хайди даа туза полчалар. Оларны піске кӧзідіп чарыт пирген тархын ӱгретчізі Ольга Владимировна Борзова. Че хакас тілінең пос чоохтасчатхан кізіні мында таап аларға сидік полған. Чахсы тынағдағы ӱгретчілер полызығға килгеннер. Оларға улуғ алғыс. 23 чыл мында тоғынған стажым. Школа позы осхас. Алғызым всегда читіредір ӱгренҷілерге. Піди пірее хайдағ мероприятие полчатса, пірдее ундубинчалар, хығырчалар. Аның ӱчӱн алғыс прайзына. Хазых тіріг чуртағлапчатсыннар, тоғыстары чахсы парлапчатсын. Алғыс прайзына. Пу кӱнде школаны 40 чыл мының алнында тоосхан ӱгренҷілер амды постары хайзы ағаа-ууҷалар полғлап парғаннар, чыылызып, ӱгретчілеріне улуғ алғыстарын читірерге килгеннер. Ӱгретчілернің чонға улуғ тузалығ тоғыстарын аарлап, оларға чылығ хайығ салып, чахайахтар сыйлап пиргеннер. Алғыс оларға парчазына, что пісті, школабысты ундубинчадырлар. Парчазын пірдее чоохтап турнезі, хомай нимелер ундутыл парчадыр, чахсы ниме чіли халчадыр. Хазых ла ползыннар. Піс тее позыбыс, ам даа хығырзалар, ам даа килерге тимдебіс піс. Андағ ла ползын. Пу тоғазығ хоостыра піс ідӧк пу школаның мының алнындағы тустарынзар айландыбыс. Че пӱӱнгі дее кӱнде тоғыр чулдағы школа салылған кибірлері хоостыра тоғызын тӱзімніг апарча. Тустар иртче, че ӱгретчілер чонға тузалығ тоғыстарын хаҷан даа толдырчалар. Аннаңар полған на ӱгренҷінің пос школазына алғызын читірер тузы читче.